awˬ liˇ uiˍ htaˇ hehꞈ chaw ceuˬ uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hk'awꞈ aˉ ve a pa suhˉ teˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve hk'awꞈ suhˉ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh hehˆ paˍ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hk'awꞈ suhˉ lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la kuiˉ la kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui awˬ na hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nuˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ca cuˇ taˍ ve yoˬ. Hehˆ paˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ aw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shawˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ha pa shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha pa htaꞈ nyi leh awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ ve yoˬ. Ha pa htaꞈ shawˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Kaˇlaˇ ha pa tehꞈ k'oˆ chehˇ ve January, February ha pa chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ k'ai k'o, ha pa chi lehˬ, chaw paˇ oˇ paˇ ngaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Chi January ha pa hk'aw nyiˇ ha pa cawˬ ve hk'e le k'ai ve, ha pa teˇ maˬ chaw Kaˇlaˇ ha pa nyiˇ maˬ ca k'uˉ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve. Ngaˬ hui mvuhˇ hpehꞈ lo cawˬ ve ha pa tawˍ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ yanˇ 15 nyi htaˇ tawˍ e ve yoˬ. Ha pa cheˆ e ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ ha pa k'o 14 nyi gaˬ k'o cheˆ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa gaˬ k'o 15 nyi htaˇ k'awꞈ cheˆ e ve, ha pa cheˆ e paˉ chaw 14 nyi cheˆ ve cawˬ ve, 15 nyi cheˆ ve cawˬ htawˇ, ha pa tawˍ e ve chaw 15 nyi htaˇ tawˍ e ve tiˉ hpehꞈ ve. Chi ve ha pa htaꞈ ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve htaꞈ nyi leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ fuiˍ leh, ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve kaꞈ chi ve htaꞈ nyi leh te ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o January ha pa hk'aw cawˇ ve, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o February ha pa hk'aw cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. January ha pa k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, January ha pa teˇ nyi k'oˆ ve chi ve htaꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ shawˍ ve chi, ha pa nyi leh shawˍ ve maˇ heˆ. January ha pa teˇ nyi lehˬ, mvuhˇ hpe ve ha pa teˇ taˆ, kuiˉ puiˍ teˇ taˆ maˇ ca hpehꞈ g'a. Liꞈ teˇ pawˆ pawˆ ehˍ ca cawˇ e k'o cawˇ e ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi chi awˬ taꞈ iˉ chehˇ a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ cawˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'o teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi aꞈ hk'a te cawˬ ve hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ nyi aꞈ kaꞈ hk'a te yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh mvuhˇ nyi aꞈ k'ai cawˬ k'ai ve, yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi aꞈ cawˬ ve teˇ cawˬ maˇ zuhˆ sheˍ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ cawˬ cawˬ zuhˆ a laˇ k'o chaw, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ hpehꞈ la leh oˇ ve chaw teˇ nyi hpehꞈ la ve. K'o hk'a te cawˬ yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ kaꞈ cawˬ leh, mvuhˇ nyi aꞈ hk'a te cawˬ leh mvuhˇ nyi aꞈ teˇ cawˬ k'awꞈ cawˬ zuhˆ a laˇ ve awˬ yanˇ chaw, hk'aˬ maw ca maw le k'o, 365 nyi 5 naˍ riˍ leh 48 miˬniꞈ maw ve. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, liꞈ Kaˇlaˇ ve ha pa teˇ hk'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, 365 nyi cawˬ ve awˬ leuˉ awˬ hk'aw leh 5 naˍ riˍ leh 48 miˬniꞈ ca leuˉ ve. Ca taw chi ve htaꞈ awˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, k'awꞈ pawˆ a k'o, oˇ ve chaw teˇ nyi ca k'awꞈ tawˆ la ve pa taw, February ha pa awˬ hk'aw lo 29 nyi ca hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 29 awˉ hk'awꞈ lehˬ, February ha pa 29 nyi cawˬ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw mvuhˇ nyi aꞈ cuˇ leh caˇ ve maˇ heˆ, ha pa aꞈ cuˇ leh caˇ ve pa taw, ha pa htaꞈ g'a nyi g'aw ve yoˬ. Ha pa taˆ ve, ha pa yaꞈ ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ha pa taˆ htaˇ ti cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, taˆ htaˇ ti ve, ha pa yaꞈ htaˇ ti cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, ha pa yaꞈ htaˇ nyi leh chi hk'e te muiˬ caˇ laˬ ve pa taw, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chi ve hk'awꞈ zuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ muiˬ vaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ tiˍ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve, hk'awꞈ caˇ peuˬ laˇ k'o lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve lehˬ, heh kuiˬ ca ve, heh htu heh hpawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aw hk'awꞈ caˇ htaˇ, hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ pon heh kuiˬ ca ve, heh htu ve, heh tuˉ ve, k'o k'o heh k'awˇ ve, heh dawˆ ve, sheˍ ve leh awˬ leh meuˇ k'o caˬ behˇ leh awˬ leh meuˇ k'o g'euꞈ jawꞈ shaw hpoˆ leh chiˇ mvuh ve. Ca taw k'aˬ tehˉ tcuh k'oˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ lonˉ maˬ gaˬ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve aꞈ nyi leh k'aˬ tehˉ tcuh te ve hk'e le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw ha pa aꞈ nyi leh ngaˬ hui muiˬ caˇ ve pa taw, ha pa taˇ taˆ yaꞈ aꞈ nyi leh teˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve k'o, pehˆ le lehˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ aw le. Ngaˬ hui teˇ kaˬ le le buiˬ buiˇ maˇ cawˬ law le, buiˬ buiˇ veˆ la ve k'oˆ ve k'o, buiˇ nyi veˆ veˆ la ve, buiˇ nyi ha pa cawˬ ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve buiˇ nyi ha pa, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ buiˇ nyi ha pa chi ve veˆ leh, hoꞈ e a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ha pa buiˇ nyi ha pa chi ca cheˆ a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa aˉ vaiˇ ha pa suhˉ teˇ taˆ k'awꞈ taˆ la ve chi, k'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ, teˇ caw zeˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ aˉ vaiˇ ha pa suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ shawˍ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o January htaˇ cawˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o February htaˇ cawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui ha pa nyi leh g'aw chehˇ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maˇ shiˍ ve. Chi pa taw January ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ le. Ha pa g'a nyi g'aw ve yoˬ. Ha pa suhˉ teˇ taˆ taˆ a laˇ ve aꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi g'a taˍ shawˍ k'ai leh le. Chi beuꞈ ceuˬ tiˉ k'o hk'aw leh hk'awꞈ lonˉ awˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawehˬ shehˆ nyi teˇ suhˍ nyi teˇ shiˉ caˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ jaw hk'a biˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'a k'oˆ a k'o, awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ nyi leh ngaˬ hui ve mvuhˇ hpe lo ve ha pa htaꞈ nyi leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ tiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi chi awˬ hkeh uiˍ jaˇ ve pa taw oˇ ve teˇ nyi maˇ hpehꞈ leh k'awꞈ jiˆ ve, vuiˇ suhˍ jiˆ ve hk'awꞈ nawˉ jiˆ ve k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ g'a mawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ jiˆ, jiˆ leh peu e ve g'a ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi ha mvuhˇ hpe ha pa taˆ ve htaꞈ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ laˬ ve htaꞈ te laˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve le. January teˇ nyi lehˬ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve January teˇ nyi k'oˆ ve chaw leh, Gregorian teˇ hpaˍ k'o Georgian tehꞈ k'oˆ ve le, Georgian ve ha pa liꞈ aꞈ nyi a ve, oˇ ve sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le, miˬguiˬ mvuhˇ nyi aꞈ caw leh teˇ caw zuhˇ e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, oˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ maˇ caˇ, ngaˬ hui caˇ ve chaw ha pa taˆ la ve, ha pa yaꞈ ve, ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui k'awꞈ caˇ ve chi htaꞈ feuˍ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ laˇ k'o chi ve aꞈ g'a te ve yoˬ. Chi ve aꞈ maˇ te k'o Laˇ huˍ hk'awꞈ maˇ heˆ. Laˇ huˍ ve hk'awꞈ yoˬ law k'o, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'aˬ hk'eˆ leh pawehˇ te a law k'o chi ve aꞈ g'a te ve. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ ca k'awꞈ peuˬ cheˆ la hpawˇ chehˇ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ lawˬ la teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o leˬ yuˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw g'uˇ ma naˉ, mvuhˇ haw hpfuhˍ hpfuhˍ te leh hoˍ hoˍ te meuˆ a laˇ ve, mvuhˇ haw maˇ meuˆ a laˇ ve ceh ceh, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ. Oˇ hk'e te meuˆ a laˇ k'o lehˬ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve hk'e nyi ma kaꞈ ca haˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ lawn peuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, January teˇ nyi lehˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ law k'o Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ teˇ yanˇ le, teˇ hk'awꞈ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ teˇ yanˇ le k'o, le, Tiˇsaˍriˆ ha pa le, Tiˇsaˍriˆ ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Tiˇsaˍriˆ ha pa chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ ca k'awꞈ nehˉ a le k'oˆ k'o, September teˇ hkoˇ, October teˇ hkoˇ aꞈ ca nehˉ ve ha pa awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Rosh Hashanah meh k'oˆ ve le, Rosh Hashanah k'oˆ laˇ k'o, yawˇ chi Yuˇdaꞈ chaw ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve, suhˍ nyi suhˍ haˉ caˇ ve hk'awꞈ hpehꞈ ve. Chi September ha pa teˇ hkoˇ, October ha pa teˇ hkoˇ ca nehˉ taˍ ve hk'e ponˬ laˬ ve 2023 hk'awꞈ htaˇ tiˉ k'o, September 15 nyi lehˬ Yuˇdaꞈ chaw ve hk'awꞈ suhˉ nyi, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o, maˇ chaw k'o maˇ chaw hk'awꞈ suhˉ cawˬ ve, Htaiˇ chaw k'o Htaiˇ chaw hk'awꞈ suhˉ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'awꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ suhˉ cawˬ htawˇ ngaˬ hui maˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ le, Aˉ vaˬ yaˇ le, Liꞈ shaw yaˇ, oˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ tiˉ maˇ awˬ ve hk'awꞈ suhˉ lehˬ, teˇ nyi ceh tiˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ ca cawˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ keuˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh tiˉ laˬ ve pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw ve hk'awꞈ suhˉ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve hk'awꞈ suhˉ k'o September htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tawˆ la leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la leh g'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'awꞈ suhˉ tehꞈ shawˍ ve tehꞈ chi hk'e te na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ hui ve hk'awꞈ suhˉ chaw le September maˇ heˆ k'o October ca cawˇ ve le, Tiˇsaˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. K'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hpu, Kaˇlaˇ ha pa, chi ve Hkriꞈ hk'awꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'awꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw chi ve aꞈ maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ hk'awꞈ chi ve htaꞈ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, awˬ hk'awꞈ chi ve htaꞈ Hkriꞈ hk'awꞈ tehꞈ ngaˬ hui bvuhꞈ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'awꞈ chi ve maˇ gaˬ la sheˍ ve htaˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ paw la haw ve law. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ shawˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'awꞈ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve lehˬ, ha pa htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw le, ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve chi pa taw, chi ve hk'e k'awꞈ te k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le k'awꞈ k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ maˇ heˆ mehˍ. Yuˇdaꞈ chaw hui kaꞈ ha pa tawˍ htaˇ ha pa cheˆ htaˇ te ve pawehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a nyi cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma leh hk'awꞈ caˇ htaˇ htoꞈ ma g'a te ve htaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh te ve hti chi ngaˬ hui awˬ liˇ g'a uiˍ ve k'oˆ ve, awˬ liˇ maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ liˇ uiˍ maˇ g'a. Awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ teˇ huiˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ hpoꞈ aˉ liꞈ hk'aw tawˆ la ve teˇ huiˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ liˇ chi maˇ shuˍ daꞈ leh oˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o January ha pa caˇ ve, k'o htaiˇ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ January ha pa caˇ ve cawˬ ve, hehˆ paˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hehˆ paˍ hk'awꞈ k'oˆ leh hehˆ paˍ caˇ ve cawˬ ve. K'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, January ha pa htaˇ caˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, chi ve awˬ kaˍ lehˉ awˬ ha pa nyi leh caˇ ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, awˬ tehˬ na mvuhˇ hpe ve aˉ ve ha pa caˇ ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, feu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Feu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ coˬ leh teˇ maˬ tiˉ teˇ liˇ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh jehˬ daꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ tcuh aꞈ awˬ peuˇ g'aꞈ yuˬ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ cawˇ tuˬ le. Ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve, hehˆ paˍ hk'awꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, hehˆ paˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve maˇ heˆ aˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o hehˆ paˍ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve awˬ hk'aw lo caˇ ve cawˬ ve, ha pa awˬ nyi g'aw ve maˇ shuˍ yawˇ hui kaꞈ, ca shuˍ daꞈ ve shehˆ awˉ hk'awꞈ cawˬ kaꞈ, shehˆ awˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ chehˇ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh chi ngaˬ hui hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ liˇ awˬ nyi awˬ haˉ g'aw ve awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve hk'awꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo awˬ liˇ maˇ uiˍ k'o chaw ceuˬ uiˍ maˇ g'a. Chi pa taw chaw liˇ chi awˬ feu li pehˉ li hpehꞈ pa taw Laˇ huˍ chi awˬ coˬ daꞈ maˇ g'a. Laˇ huˍ awˬ huˉ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ cawˬ faˍ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ jawˇmawˇ maˇ cawˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, nawˬ tawˇ nawˬ uiˍ ngaˬ tawˇ ngaˬ uiˍ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve chaw, awˬ liˇ maˇ uiˍ ve pa taw, awˬ liˇ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ hk'aˬ chehˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi aꞈ yaw ve, veuꞈ k'aˇ chi aꞈ veuꞈ ve, awˬ liˇ chi aꞈ yehˇ ve teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ gaˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tiˉ k'o lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ lehˬ nawˬ taˇ nawˬ, ngaˬ taˇ ngaˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ, pehˉ li sha li hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve chaw ceuˬ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ liˇ chi teˇ maˬ tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, liꞈ pehˇ tuˉ yaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, Laˇ huˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ liˇ le, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ laˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve chaw liˇ uiˍ htaˇ chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Hehˉ paˍ chaw ceuˬ uiˍ jaˇ k'o chi yawˇ awˬ liˇ uiˍ jaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ uiˍ jaˇ ve kaꞈ awˬ liˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ chi hpu li pehˉ li hpehꞈ pa taw awˬ liˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ k'o nawˬ liˇ, ngaˬ hk'aˇ k'o ngaˬ liˇ te hk'a peuˬ hk'oˆ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ leh hpu li pehˉ li hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ kaꞈ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve, awˬ nyi kaꞈ jiˆ gaˇ ve hk'e jiˆ hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui awˬ liˇ maˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ mvuh piˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, paw sha jaˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh chaw chi maˇ heˆ tiˉ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma htaꞈ g'aˇ caˇ chehˇ ve chaw ceuˬ a shu le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh yuˬ uiˍ yuˬ uiˍ mvuh mvuh htaꞈ g'a hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ sheh g'oˇ k'ai taˍ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ k'oˆ ve hk'e te chehˇ ve k'o, yawˇ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ leh nawˬ hui htaꞈ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ceˇ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw ceuˬ maˇ maˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, 12 laˬ, 3 laˬ, 15 laˬ, 6 laˬ hk'e ceh cawˬ ve ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw yawˇ hui hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve kaꞈ yawˇ hui hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ yawˇ hui ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon aꞈ tiˉ dawˇ k'ai ve, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw yawˇ hui ve Liꞈ hpu cawˬ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ aꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, g'aꞈ te ve pa taw G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la ve maˇ heˆ k'o, chaw ceuˬ chi hk'e tiˉ kaꞈ shu kawˆ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ chi awˬ liˇ uiˍ ve. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ liˇ le k'o, g'uiˬ liˇ sha liˇ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh a yeˇ taˍ leh hk'a dehꞈ yehˇ htaˇ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ k'ai taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shu chaw geh chehˇ leh shu chaw ceuˬ hk'e tawˇ yaw leh shu hk'e le hpehꞈ k'ai ve k'o, ngaˬ hui awˬ liˇ maˇ uiˍ leh maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve. Hk'aˬ gaˬ kaꞈ a shu yawˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hpeh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ kaꞈ teˇ moˍ paˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshawˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ paˇ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, yaˇ nehˬ k'oˆ pa taw 17 hk'awꞈ 8 hk'awꞈ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, shu ve hawˉ yehˬ hk'aw lo caˍ piˇ ve caˇ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ caˇ, shu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ pa piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ pa. Lehˬ shu G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ kaꞈ yawˇ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ gaˇ ve g'uiˬ liˇ sha liˇ yawˇ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ-e kaꞈ yawˇ hui shu uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ a shu yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ taˇ yaw. Laˇ huˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ taˇ yaw. Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ kaꞈ taˇ veuꞈ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ, Laˇ huˍ chehˇ ve cawˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, Laˇ huˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh, a shu haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, awˬ liˇ maˇ uiˍ k'o chaw maˇ uiˍ mehˍ, chaw ceuˬ maˇ uiˍ la mehˍ. G'uiˬ liˇ sha liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ hawˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh na yuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te leh, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ, teˇ hawehˬ teˇ dawˇ, teˇ hkawˇ teˇ shaˉ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ chehˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw ceuˬ maˇ mehˍ k'ai, uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ uiˍ htaˇ chaw ceuˬ uiˍ ve mehˍ. Awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ htaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Maˇ haꞈ shaˉ k'o lehˬ, chaw ceuˬ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ mehˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ chi peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui yuˬ laˬ yehˇ laˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ ve awˬ liˇ kaꞈ uiˍ ve hk'e le, chaw ceuˬ kaꞈ daꞈ leh chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh ha leh k'a hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.